Omo tini tabuk ano kwbangma borok rok sahoro mama sukini hapkha, tabuk khai naisidi hinwi. Tabuk khai nono tangjak kha. Ai khai Chitono chakri yakar rwkha. Tam tam khlai party wngkha khaiyani sahoro. Ano tabuk sahoro hai mama sukini kok. Chwng tini abono alert wngdi. Tabuk norok je media ni bisingtwi ang sana muchungo. Chwng thangnani hwnkhe norokni bo function tongo. Tam function, correct news rwui bororokno tam tumnai, kwthang khlai, kubuio fight khlainani, energy karinani nokbo function tongo. Nokno ang khai dongnes bo ang hoban khaio. Karon chwng omo hai khe one day chwng emon din phaino ani busukni amalo khai kabano busuk tumung chwng khai tlang maya khai. Ha, o dadu song tam khlai lang liya hwnwi. Generation rok chwngno swlai ano, chini duty chwng fulfill khaiya hwnkhe. A duty fulfill khaina hwnkhe no tabuk Greater Tipraland ba Tipraland je raja tabuk thansa nai tongo, chwng kha baksa, khuk baksa wngwi thansa se wngna nango. Oro tini ano je suspend khai, je instant phunma omo to public rok tumung nuk khai to khai maya. Public rok baksa hamjagwi motom phan swi man ble. Ai, iyo se yakung barok lai si borok. Tamo point mankha ba nwng? Aswk din declaration nang, tamo khe bong tam point? 6, 6 plus 14. Raja na hiru. Je MLA tongnai rok no teisa ma bwcharnai. Nwng 5 bosor bwchai pai khe ble, tabuk nini MP o ala no rwdi ta. Bo bekar ble MA pass. Nwng premier o tei kisa nwng tong le, MLA ma chaya ba bekar, fight khainai. Nwng le 5 bosor MLA chakha montri chakha kisa le bata man tong le nwng, tai borok no kaisa provided khai di. Abo mentality kwlai, nwng prasad narwk hain ta, soi jona, soita sano. Hwnkhe tai kaisa point, soita raja tlangwi no bwchar kha. Bono ta, jephuru iko borok jidi kha. Jidima ulo BJP rok kaida khlaiwi a soi jona no bung aro soita sot ministry gothon khainani twi phai phuru tam wngnai. Abo kirijago bororok, ano abo sahaka. Khub be careful wngdi, o borok no bongni chehera chwng nuk baikha, chehera nukha ble chwng o Tipraland sanwi ang hao kadul jaga hao lephunga o khoroksa khai thwi se thangkha, kok kubui sana thangkini ei Tipraland chwng nango hinwi thangnai thik ya Bojen Babu. Tao bono muitu mano. Bini band, tai tam sikam bono mic tag wngkha khai jaga jaga meeting khai. Ang welcome, nwng je chwngno kwtha bai di hwnmani, ang welcome, Tiprasa ni sarte. Bo buphuru ano, tai bo respond risi, JP Nadda ni aro, je 25 tarik ang je truly je samani, bo kha nangjakha, "Yes, you are committed leader," hinwi bo ano telephone khaio. Nwng committed leader, nwng nango. Nationalist gam tisi. Saka ang to adin to Protima Bhowmik tongo, CM tongo, Rajiv tongo, Bhattacharya, hwnkhe agini CM kwcham tongo, Jisnu Karta tongo. Ang to bong mwkhang nugwi kirinani kokya. Straight forward ang goni tamsai mo, JP Nadda ni phating nahari tang tongo. Abo twi energy twi ma twinai chwng. Chini borok rok khe kirijago, sarakya, tamungno mane saya. Nwng sana se nangnai, nini tabuk kwmai thangbai kha songho, nwng tabuk kiri tong hai tong ya ble. Ha? Aboni bagwi borok mokolo hor hapjak bai kha. Tai tini omo no twi nong ang onek opoman kha, nwng Tipraland santini, abo ang tabuk kaisa uansuk tongo. Nwng Tipraland, nwng ano tamo khlai kha, hwnwi se ang tabuk swngna naio. Tipraland sang swngnai. Ang tini mane wngwi phaikha, karon bwkha dukho nango. Ei, o Kishan Kant no tabuk tongo. Bo bai no, ei, tabuk se Photigayo thangmani. Horni 9ta o kaum, train 2ta phai sok paio. Aphuru omo bera, mai phai cha phaio. Ei Rana, thikya, 2014 bo, ar 13 se. Dimapur o thangphuru fly, phaiphuru kai. Omo train, agin train, tuna besok thulaikha. Mane, aswk khe kami kami khai phaimani, abono chwng haino wngkhuna riya. Hata kaisa, tabo IPFT sak bai thangta to hai, ta BJP bai thangta to na agin hai khe na bachawi borok, chongbari lorai khaini, bo hai wansok, nini wansokmani. Ang ta hing saka, bongni yakung kongni bera ta. BJP bai wngya hwnkhe Raja bai. Aro tongya hwnkhe tamni 6 tarikni Ba tini leng process, process khaimani tini bwswk tarik wngkha? Tini 24 ta. Tini 24. Aswk din nanghi. 7 tarik wng pai mankha mole. Saimaya manisa kung tang nangnai kirijak. Golot da tongbai, aboni bagwi da kiri hai BJP kiri abo bo ta. Sir, nini support tongnai eba dophani bagwi dophano hamjaknai khorok bwswk, nini bisingtwi khorok bwswk phaijak to khwna chaita somoi. Join rwnai Tipra Motha. Nil phano mano. Kubui o borok kwrwi. Tamni nok khorok bwrwi to tongnai mas di. Chwng to tongnai. Tei kaisa thansa o no chwng thangbai sinai, oro to executive body tai ko bini bo Sodor North Division Committee ni kaisa adok bo tongo, tei Uttom tongo, Chitto tongo, taibo tongbaio. Chwng tini oro declare nai khwna kai joto sara Tripura ni je borok thansa no hamjaknai phai Maharaja ni aro o 4ta o phai manjaknai, ebong joto Tripura ni Tiprasa no je thansa hamjaknai, Greater Tipraland hamjaknai no phaibai di hinwi ang kobongna muchungo through media, tamni hwnkhe chwng banchina nango, rights nango, chwng power nangya, power nakha ble tamo wngkha? Dosor Babu ni thani power, ei je Purnabari sokjagwi khoroktham bwtharjakha, Sugram Debbarma SDM bwtharjakha, Sachi Mohan bwtharjakha, nini iko Robi Liton bwtharjakha, tai NC Debbarma iko Revenue Minister, Bebar Jamatia Tribal Welfare Minister, nini Madhav Bari o khoroktham kok kha ble. Can you say under your power? No, maya. Kintu under the statehood, we can save the people of Tiprasa. Omo guarantee tongo, sangbidani guarantee. Nini thani rights tongo. O rights ni bagwi se chwng tini fight ma khlainai. Ang bo tini sai tongo. Ang latha sungwi him mansa jorle Tipraland ni bagwi fight khai thanai. Abo khe ang tini nong thani bo Kaithoni thani dilai no ang sao. O borok no bongni chehera chwng nukbaikha, chehera nukha ble chwng o Tipraland sanwi ang hao kadul jaga hao lephunga o khoroksa khai thwi se thangkha, kok kubui sana thangkini ei Tipraland chwng nango hinwi thangnai. Thik ya? Bojen Babu, tao bono muitu mano. Bini band, tai tam sikam bono mic tag wngkha khai jaga jaga meeting khai bo tin twi thwi thang kha. Muti chair bai, chair bai budang mang buduk mang. Ei Tipraland ni twi bo sano ang khai sanya kok, bo sanya ang sano omo wnglai tini keno public rok to chwngno se tit kar bisi bwlwi. Chwngno se reject khlaio. Chini kok kubui khnaya. Chini nukhna bwle ei 5 bosoro tam mankha, paibai se repeat repeat. Chini Tipraland sat sumudru tero nodi o kochogwi rohorkha. Joto tini ang suspend khainai no ang swngo. Norok Tipraland no sat sumudru tero nodi rohorkha. Ebong bekarokni bohogo raphurkha, ustarkha. 30,000 bekar chakiri mana tongmani backlog quota o rwi maliya. You are totally failure. Je 5 bosor norok totally failure. Ebong borok vote sani kai public rok nang koina muchungo motom ma sunai chwng. Ekdom kabui no, o dada, phaijao ka dorwa no. O jaga chwng tini ma wngwi tong ta. Ang bai no nong thani ang tini obono kaham khai clarification nawi salai khe chwng teibo hamnai ebong bubagrani je naharmung je Tipraland, Greater Tipraland oro phanlwi wng election o balance of factor khlai rwnani chwng power phainai phaiya ulni kok balance of factor khlai khai BJP phano sodung taka 10 ta kok chwng 25 ta manwi rwkha. Aphuru ma sanai bwle, "Maharaja, nwng chwngno phan rwdi." Chwng sanai ta, first nwng parliament o bill pass khlaidi, Greater Tipraland ba Tipraland. Chwng kintu o ministry habya, habya wi phatar tong se somorthon khainai. 6 bosorni bisingo, are, 6 masni bisingo riya hwnkhe chwng rosai khibnai ta. A balance of factor khlainai bo raja. Kaisa bini mechanism apply khaina bagwino ei Prem songno ringwi Guwahati tlango. Borok khe bahai malai man. Ang Guwahati o chithi nama khai tamo opra. Public ebong jonogon abono bichar khlai di, ang nong thani appeal khlaio. Ang tomo onnai khai khai ano no sapai di, nwng nogo aswk tong di, ta himchi di hinwi se ang achugwi tongnai. Oro ang appeal khlaio public no.